Victor Hugo, télé, on aura compris que c'est le jour aujourd'hui où je lis beaucoup de poésie de Victor Hugo à l'occasion de la maison littéraire Victor Hugo que je viens de découvrir et qui se trouve en banlieue parisienne. Évidemment, je n'ai pas encore mis les pieds, vous vous rendez compte? Qui l'eût cru? Alors, on va retrouver les voix intérieures de Victor Hugo, poème numéro 28, on va croire qu'on collectionne les 28, non, je crois que c'était 38 tout à l'heure, maintenant on est passé donc à 28 dans les voix intérieures, Pensar Dudar, toujours à Mademoiselle Louise B. Je vous l'ai déjà dit, notre incurable plaie, notre nuage noir qu'aucun vent ne balaie, notre plus lourd fardeau, notre pire douleur, ce qui met sur nos fronts la ride et la pâleur, ce qui fait flamboyer l'enfer sur nos murailles, c'est l'âpre anxiété qui nous tient aux entrailles, c'est la fatale angoisse et le trouble profond qui fait que notre cœur en abîme se fond, quand un matin le sort, qui nous a dans sa serre, nous mettant face à face avec notre misère, nous jette brusquement, lui, notre maître à tous, cette question sombre, âme, que croyez-vous? C'est l'hésitation redoutable et profonde qui prend devant ce sphinx qu'on appelle le monde, notre esprit effrayé, plus encore qu'ébloui, qui n'ose dire non et ne peut dire oui. C'est là l'infirmité de toute notre race. De quoi l'homme est-il sûr? Qui demeure? Qui passe? Quel est le chimérique et quel est le réel? Quand l'explication viendra-t-elle du ciel? D'où vient qu'en nos sentiers que le sophisme encombre, nous trébuchons toujours? D'où vient qu'esprit fait d'ombre, nous tremblons toute la nuit, à l'heure où lentement la brume monte au cœur ainsi qu'au firmament? Que l'aube même est sombre et cache un grand problème? Et que plus d'un penseur, ô misère suprême, jusque dans les enfants trouvant de noirs écueils, doute auprès des berceaux comme auprès des cercueils? Voyez, cet homme est juste, il est bon, c'est un sage. Nul fiel intérieur ne verdit son visage. Si par quelques endroits son cœur est déjà mort, parmi tous ses regrets, il n'a pas un remords. Les ennemis qu'il a, s'il faut qu'ils s'en souviennent, lui viennent de leur haine et non pas de la sienne. C'est un sage. Du temps d'Aurèle ou d'Adrien, il est pauvre et s'y plaît. Il ne tombe plus rien de sa tête vieillie aux rumeurs apaisées, rien que des cheveux blancs et de douces pensées. Tous les hommes pour lui d'un seul flanc sont sortis, et frère aux malheureux, il est père aux petits. Sa vie est simple, et fuit la ville qui bourdonne, les champs où tout guérit, les champs où tout pardonne, les villageois dansant au bruit des tambourins, quelque ancien livre grec où revivent sereins les vieux héros d'Athènes et de Lacédémone, les enfants rencontrés à qui l'on fait l'aumône, le chien à qui l'on parle et dont l'œil vous comprend, l'étude d'un insecte en des mousses errants, le soir, quelque humble vieille au logis ramenée, voilà de quel rayon est faite sa journée. Chaque jour, car pour lui chaque jour passe ainsi. Quand le soleil descend, il redescend aussi. Il regagne
à border des passants qui l'accueillent, son toit sur qui, l'hiver, de grands chênes s'effeuille. Sur sa table, où jamais rien ne peut abonder, n'a qu'un maigre repas. Il sourit, sans gronder, la servante au front gris, qui sous les ans chancelle, à qui manque aujourd'hui la force et non le zèle. Puis il rentre à sa chambre où le sommeil l'attend, et là, seul, que fait-il? Lui, ce juste content, lui, ce cœur sans désir, sans faute et sans peine, il pense, il rêve, il doute. Ô ténèbres humaines, sombre loi, tout est donc brumeux et vacillant. Oh, surtout dans ces jours où tout s'en va croulant, où le malheur saisit notre âme qui dévie et souffle affreusement sur notre folle vie, où le sort envieux nous tient, où l'on n'a plus que le caprice obscur du flux et du reflux, qu'un livre déchiré, qu'une nuit ténébreuse, qu'une pensée en proie au gouffre qui se creuse, qu'un cœur désemparé de ses illusions, frêle esquiffe démâté, sur qui les passions, matelots furieux, qu'en vain l'esprit écoute, trépigne, se battant pour le choix de la route, quand on ne songe plus, triste et mourant et fort, qu'à chercher un salut, une boussole, un port, une ancre où l'on s'attache, un phare où l'on s'adresse. Oh, comme avec terreur, pilotes en détresse, nous nous apercevons qu'il nous manque la foi, ce pur flambeau qui rassure l'effroi, ce mot d'espoir écrit sur la dernière page, cette chaloupe où peut se sauver l'équipage. Comment donc se fait-il, ô pauvres insensés, que nous soyons si fiers? Dites, vous qui pensez, vous que le sort expose, âme toujours sereine, si modeste à la gloire et si douce à la haine, vous dont l'esprit toujours égal et toujours pur, dans la calme raison, cet immuable azur, bien haut, bien loin de nous, brille, grave et candide, comme une étoile fixe au fond du ciel splendide, soleil que n'atteint pas, tant il est abrité, ce roulis de l'abîme et de l'immensité, où flotte dispersé par les vents qui s'épanchent, tant d'astres fatigués et de mondes qui penchent. Hélas, que vous devez méditer à côté de l'arrogance unie à notre cécité, que vous devez sourire en voyant notre gloire, et comme un feu brillant jette une vapeur noire, que notre fol orgueil du néant, je reprends, que notre fol orgueil au néant appuyé vous doit jeter dans l'âme une étrange pitié. Hélas, ayez pitié, mais une pitié tendre, car nous écoutons tout sans pouvoir rien entendre. Cette absence de foi, cette incrédulité, ignorance ou savoir, sagesse ou vanité, est-ce de quelque nom que notre orgueil la nomme, le vice de ce siècle ou le malheur de l'homme? Est-ce un mal passager? Est-ce un mal éternel? Dieu peut-être a fait l'homme ainsi pour que le ciel, plein d'ombre pour nos yeux, soit toujours notre étude. Dieu n'a scellé dans l'homme aucune certitude. Penser, ce n'est pas croire. À peine par moments entend-on une voix dire confusément « Ne vous y fiez pas, votre œuvre est périssable. Tout ce que bâtit l'homme est bâti sur le sable. Ce qu'il fait tôt ou tard par l'herbe est recouvert. Ce qu'il dresse
est dressé pour le vent du désert. Tous ces asiles vains où vous mettez votre âme, gloire qui n'est que pourpre, amour qui n'est que flamme, l'altière ambition aux manteaux étoilés qui livre à tous les vents ses pavillons gonflés, la richesse toujours assise sur sa gerbe, la science de loin si haute et si superbe, le pouvoir sous le dais, le plaisir sous les fleurs, tant que tout cela, l'édifice est ailleurs. Passez outre, cherchez plus loin, les biens sans nombre. Une tente, ô mortel, ne contient que de l'ombre. On entend cette voix et l'on rêve longtemps, et l'on croit voir le ciel, moins obscur par instant, comme à travers la brume on distingue des rives, presque entr'ouverts, s'emplir de vagues perspectives. Que croire? Oh, j'ai souvent, d'un œil peut-être expert, fouillé ce noir problème où la sonde se perd. Ces vastes questions dont l'aspect toujours change, comme la mer, tantôt cristal et tantôt fange, j'en ai tout remué, la surface et le fond, j'ai plongé dans ce gouffre, et l'ai trouvé profond. Je vous atteste, au vent du soir et de l'aurore, étoile de la nuit, je vous atteste encore, par l'austère pensée à toute heure asservie, que de fois j'ai tenté et que de fois j'ai gravi, seul, cherchant dans l'espace un point qui me réponde, ces hauts lieux d'où l'on voit la figure du monde, le glacier sur l'abîme, ou le cap sur les mers. Que de fois j'ai songé sur les sommets des airs, tandis que fleuves, champs, forêts, cités, ruines gisaient derrière moi dans les plis des collines. Que tous les monts fumaient comme des encensoirs, et qu'au loin l'océan, répandant ses flots noirs, sculptant des fiers écueils, la haute architecture mêlait son bruit sauvage à l'immense nature. Et je disais aux flots qui grondaient toujours, je disais aux donjons, croulant avec leur tour où vit le passé, donjons que les années mordent incessamment de leurs dents acharnées, je disais à la nuit, nuit pleine de soleil, je disais aux torrents, aux fleurs, aux fruits vermeils, à ces formes sans nom que la mort décompose, aux monts, aux champs, aux bois, savez-vous quelque chose? Bien des fois, à cette heure où le soir et le vent font que le voyageur s'achemine, c'est long, c'est un long poème, bien des fois, à cette heure où le soir et le vent font que le voyageur s'achemine en rêvant, je me suis dit en moi, cette grande nature, cette création qui sert la créature, c'est tout. Tout serait clair pour qui la comprendrait, comme un muet qui sait le mot d'un grand secret, et dont la lèvre écume à ce mot qu'il déchire. Il semble par moments qu'elle voudrait tout dire, mais Dieu le lui défend. En vain vous écoutez, aucun verbe en ces bruits l'un par l'autre heurtés. Cette chanson qui sort des campagnes fertiles, mêlée à la rumeur qui déborde des villes, les tonnerres grondants, les vents plaintifs et sourds, la vague de la mer, gueule ouverte toujours, qui vient, hurle et s'en va, puis sans fin recommence, toutes ces voix ne sont qu'un bégaiement immense. L'homme seul peut parler, et l'homme ignore, hélas, inexplicable arrêt. Quoi qu'il rêve ici-bas, tout se voile à ses yeux sous un nuage austère, et l'âme du mourant s'en va dans le mystère. Aussi, repousser Rome et rejeter Sion, rire et conclure tout par la négation, comme c'est plus aisé.
c'est ce que font les hommes. Le peu que nous croyons tient au peu que nous sommes. Puisque Dieu l'a voulu, c'est qu'ainsi tout est mieux. Plus de clarté peut-être aveuglerait nos yeux, souvent la branche casse, ou trop de fruits abondent. Que deviendrions-nous si, sans mesurer l'onde, le Dieu vivant du haut de son éternité, sur l'humaine raison, versait la vérité? Le vase est trop petit pour la contenir toute. Il suffit que chaque âme en recueille une goutte, même à l'erreur mêlée. Hélas, tout homme en soi porte un obscur repli qui refuse la foi. Dieu, la mort, mots sans fond qui cachent un abîme. L'épouvante saisit le cœur le plus sublime dès qu'il s'est hasardé sur de si grandes eaux. On ne les franchit pas tout d'un vol. Peu d'oiseaux traversent l'océan sans reposer leur aile. Il n'est pas de croyant si pure et si fidèle qui ne tremble et n'hésite à de certains moments quelle âme est sans faiblesse et sans accablement. Enfants, résignons-nous et suivons notre route. Tout corps traîne son ombre et tout esprit son doute. 8 septembre 1835, on l'a vu en direct live sur Chamrou Télé. Effectivement, 16 minutes pour un simple petit poème. Voilà. Record à battre. À bientôt sur Chamrou Télé.